Karbi anglong news channel along berta than ponchia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini abirta angton ben archuponik tha Aphlc Yudwing Satumpen Pirang ke amai kangni Terry Niphai Inquiry All Party Hills Leader Conference Yudwing Satumpen Pirang ke athengno kaning Japon alamthe lake kiram tangarni Diphu LACR lo Constituency Trok Central Yudwing Spen chiparai pon atengpen nonang kileji Niphai Inquiry Phorni Diphu Govt boy patu aklamalong pen pangcheng ponsi Langhin an car bike scooty rally padopon po Lapen bang sorni kadukawe amunit sita nang chetong dun pen armu kachijeng asai deng pon rapet nang pusi Gibson hansi pen pachini pon Lapen nonang kileji MLA kile ahud election jungjung kali bonta mithang constituency mithang along le philang voreng penchenglong itum kachelong thu thekchia phan Aphlc asong pen ningkanar kep aprang pen ilitum ke hangbom non ke halabang so Arni nang kelelo pusi alang litum pen kroipon pemelo Lapen Diphu LAC angbong pen ke memuchot hegmuchot lapen itum akhaya phan aprang ke ponji a candidate ke je ai kathar anchot lang pusi pherang ke athengno ningjepo Diphu pen nang kelo berta Relson Hanse report kar si pinidak media korte Doan phan setame itum Aphlc Central Committee Office long ke wangpot ke chengsi ke ropajir lo la sinile tum 110 Diphu LAC 2026 MLA election upon asong tin pen setame candidate chipaklang lo non ke wangje election March 9 Arni se vote bank jokpon po la so farman long nile tum Diphu LAC pen setame Aphlc Central Committee pen ka paklang pona teng pen Aphlc nilitum amai pu marlo alang lege no IAS retire jai kathar alang se nilitum Diphu LAC pen bangke chepate ponpo la sinon la so ka chepate prang pen nilitum Diphu LAC pen ka cheparai pontang la pen Central Youth Wing la pen Constituency Trok Diphu LAC ang tang long nilitum ka cheparai pon atengsi non ke wangji Niphai Inquiry pho Arni adap por phai cap pen senilitum Diphu pen Langhinan bike car auto rally bang kanilitum chejeng bonpo la suarni pharo agari motor se tame doi la pen Aphlc song pen rat phan ka pachini gang tung lalo nangli tum setame la som are lia long nang che tongon pe je phan athima non la so election la ke ilitum election jongjong la pugali ilitum a constitution na pen itum along le phelang na pen itum sakuri pen chenglok itum ka chilong thu thai je phan Aphlc song pen ningkan ner ke aprang pen nilatum ki hangbom asin non hala so por nangkele lo pusin nilatum kroi pon pa melo athin non Aphlc song pen ka prek ke mati alliance party pen alliance congress Aphlc alliance candidate posipulo la pen ka prek ke Diphu LAC ang kanglong bangke memuchot thek muchot a candidate la pen ituma khai phana prang ke ponji a candidate ke RJ nonamat ke theklong lela BJP RSS a party pen setame ni soterang pi pusin ilitum arjulong lo alang li phongni dhonsuri constituency pen MSC ke thortang lo pen alang li failed that lo la hini constituency phongni constituency long election setame alang li failed that lo la se la soteng langnam butang te ilitum ke damtang MP election na result teng pulo tangte nitum Diphu LAC ang kang ke long thom phlike nitum Aphlc song ban mai ki hai tak la son thak si congress party si tame avot do la si Aphlc pen kar jabdun mate alliance party pen kar jabdun abang ka nitum ki hai tang son si dolo la si puthot ka pather ru thibi phan kar biang longarat mate la Diphu LAC Langhin Pholoni Singhason Lumbajong Dhonsuri lapen langpher la trok a constituency arat atum phan nilitum pachini kang tung bangke ilitum rat rally lo procession lo ilitum bike car rally la se padupon po la se lasuk kachi jeng along bangke nang litum se tame ilitum ki hayang thek poson lo jo athema ki hay tang ason se dolo athe BJP phan pahai thui pulo tang de lage
aleta velo la pen rat atum melong se tame la soning kipung hello Aphlc Congress Doan ke palam la thuge ka chobe hectic alam lo la BJP tum na ningje bom he Aphlc avelo po theni tum langon lo la karbiang long CM tuliram rong hang alang lipes long ni tum ta langon bom he Arni silong 20,000 15,000 amunit ke join po masila ning kanar jon mas joining bilet lo tum mane tum hisab un thailo ma lak koi ba amunit join det lo lak koi ba amunit join det lo Anje karbiang long a population da lan ya videt lak chok sin 7-8 lakhs ni sido anje lak koi go na munit lo lake hala lak kre hini go na munit lo sini to chini tengela BJP mas joining ke nogong ho jai lo min sila tum kalek o da karbiang long munit tum ke lan aphai ta ave na population masila an se ave tum karbia tum an ke ahok pe tum karbi tum ke population ke jum thulo lasini tu Aphlc song pen bang ke la itum identity itu population itum ka safeguard dia phansi che song bom lo se non right time lo itu tum ning da thepik lo lasi pulo MP election result sit ateng butang de Congress Aphlc alliance ke 7-8,000 plus lang leading asila so teng si ong thu muchot si nili tum vote long puji busi ningi theda do pen rata kar ita lah no nang dum lang kami hola last MP result di apa lang kami lang thek long pa melo penenga na bangke lasila suarni bangke nil tum puthot choning rithulo nangli tum do an stame ning ki hang pen kapah je phan nangli tum phan nang che tongun pet pen so mei long na che tong ni phan si nil tum puthot pachini thulo lahan no alang tum la rat phan pemang huji masila solam kening je hola uruno doi amen pen meeting ke hang hu ke chitong dun si BJP amunit lo puchitin ko la tu alam mangke oh no na tum thelong lo kente ajo wang tum meeting ki dam ki tum pechitang on ekente aja hala uruno doi amen pen BJP tum vote ke la meeting ki hang ke hala urun doi phan ki dun chot BJP phan le dun kali la klar takchi nahi la pen la mass joining pe hai 3 baji pen ke damda mass joining ke kapre kali lage tangka phan और तुम चीनी मती तंकालो तुम दे तुम तुवार सुदिंग कांग तन पन के rata tum sung pik रात तुम सुंग पिकलो मती उपाय वेलो चोपा बिसा से ला एकदम द्रापे तो अर्जुनन तबे इनुरा मुनि से बता के जॉइनिंग जी मती दी dia tum sting on claim ला क्लेम था ला बिना सो मास जॉइनिंग इंटरेस्टिंग लदी लाके कोसन ला पुलोंग ते ला तुम आ कॉन्ट्रैक्ट काम से चैनल बीजेपी तो बंग ता तार माने बिल के लोंग ले सेता ला मास जॉइनिंग a men penyong si rapan theglo polong te suri capturing ko ke lake kes long lokmati laso a contract ke en ka chi thilo nge BJP to ang bong aprang ke mohon ti so ke halo captain he sabnon ke la han plop lo no anu ka prince ke chai tholo la non itum chin na lo ke a men no ne la ung dal he wala so skin ka chi thilo nge ta hala ke BJP ki dun kali tangka ki chuan nam han chot ta pen ke la BJP amai long ke tong ke jong si ahok kalima lang ma asa celangi polong te urunodoi amen NA pin ben BJP tum patai sibak meeting bitha rat doji ma be ma 110% guarantee lo latno rat abeji jong sei urunodoi amen pen tangka ki ronja amen pen self help group amen pen NA pin ben jong si BJP tum ki ong dung arat pachet tong pen meeting bi thek polong te labang tum kroiji ta pini latum ningkani sila tum mas joining claim lot lo sita pini Arni enta BJP jung alang ideology anu aki mangating pen ke hang meeting ilong nat tabelang polthimi aki mang amen pen setum meeting gibi kalima kalang urunodo amen pen sarpimar tum hala sil kosono piola self group amen pen lastun me setum meeting ke hang mati sita me episode setum meeting ke hang tum ar theklong lo ideology aki mang amen me setum ke hang rat itum theklong lo kente tasi non taring ko rafa ta theklong pole jong si BJP mane join lab lo pole den no rat duji avema theklong pola pen taring ko rafa aphilote isi hedung ar a meeting dolang halo suta rat dui ma ema nangum theklong po ka chipen da kali lake anu tin akar bi anu tin aing long so anu ting mane dak mane indigenous akhe tum an ke je ai ka tharnang po sarkar ki minang po hala se ka dukka bi kiri lo ben leader aki minang pola sikiri lo non BJP tum inu nata akedam tang abari mak candidate tum ang PP kedi people PP de ka phere lo non thuge phere alo latum non alliance kidu pena pot latum phere alo thirik alo latum ilong nata ki hai phana tum chance abi non lang athimono ar lo pena tum dispute he pikhang jang lo dum chini lo ko mati bilta na pali bomlo mati
lai hui pena pochi non 60% BJP long ke do arar dun ke APHLC phansi vote nang pipo la theklong po la melo non ke line sabang ke therapy melo la si nilitum dak Diphu homosti pen mangke tumasar jaya ke thar phansi ticket bangke long lo mate mithang masi ar japlo lage la sinon ke bangji taring kora pho lawang so areli bangke lake jointly si kam klempo congress long ke do songja po song pidum do ans tami birtanang peleat lo hala so Arni bangke ni tum ke ong dung pen itum tamme nang chitong po la pe non bangke itumong bangke party sivet anning pen si itum kengkam chi orang po lalu polo langte ilitum BJP RSS pan itum peremun po si alang ta birtanang pelelo penabang solam ke hok lo lasi non ke bangji taring kora pho homosti throk inglora do ana phan la pen ge ka du ka ve kar biang lo mang ching hono tuman ke halabang swarni wang vek nang po si nil tum hin ban chunri thuli thot lo la pen ningarong me alam lo amu head li prangjong dak Diphu secretary hanse sangho ki hai tami ningjelo non bang ke ki hai tang si biko ka tenglo thema ke dam tang MP result hut pen lang dam polong te APHLC la pen congress la bang sa voters si pangrum pet lo polong te 7,000 plus ni leading lang no mat lasi rara tumke non bang ke alliance tujima do de ma pusi abang put tin osomar ki bigi thi atum da chini non ke la son lo la pen ke officers tum do an contractor tum do an la pen BJP long ki claim abang pho bang pitum do an ta birtana pele pam melo nili tum BJP long ki do nili tum 60% amulu ko bang ke silent but kinam tum so bang jabi non dhuna tum ang hui me thekloin la bang ke la sila so confident me la tum pipa me jat ponon nili tum sitame mithanga khe mithanga long rin punching honduk corporate fund long leki jora bang ke BJP tum li tong chotlo ni tum muthenon da ka chiklang bom ke itum abil dolang ni tum opening pen ason ki chinirling ason dolang aposin tum chipak lang no dak openly tum kam nang klen ngai hedet sidame ni tum ta nang ni tum le ka chini ason thang ni tum na chini BJP long meeting du note ko pilon tum gyan kelong la tum nang than ma di khali ta uruno doi khali ta la jaya ka tharong sorsa khali ta la thang scheme malam kanie lahan cholo along le cherai nang ji akhai che cherai kom nang ji polam ke thang na tabe la sona lam kelong ke la ke jaya ka tharong penan cho la posin ni tum ta ching honduk kheilong ri phan ke alang li kaning je lam ke ithena ta war movie bisalang tanang pu ke a hoklo non la BJP tum long le ki jot polam ke la ka hoklo pu ke la si non ni tum ning theklong la potsi non ke ki hai labang so atumonang jabalo karbiang long ke APHLC ki hai atumonang jabalo la potsi la non 25 tarikh ni bang ke ka du kabe karbiang long ra do an mithang adet long ri mithang khe kecarai kom je phan mithang sakuri ke chelong je phan contract kam do an mithang ke chelong je phan ituma det reng dok ring ni ki do long je phan nang lutum un an pe nang cerang chito du nang popusi niltum hen pe nang chunuri pon adim mangke dak Diphu go boys film besi chengban po dak na halang hinan lalo lasila so hut bangke non da birtang pele lo alis nang pele lablo ha duke la 25 tarikh ni bangke si project nang tum theklong ji kar biang lo ra si project arili nang tum thekdam long ji la pen la tang de tang ko the dung arili ta du thola lasi la bangke good news lo kar biang lo rat phan lalo Lakha Pharu Siranar ke Bokajan LAC MLA candidate Sarjarong Paraphan Daitor entry tax gate pen Rongbong Khat Nili pen Pudam Bom Dam Bom Si Bokajan Anta Palidam Si Along Tinta Kangthum Karni Ajai Me Dingpo There Niphai Inkoi Ninkan Surihinira Inkoi da Trogarni Lakha Inkoi da Trog Duabarguri MSC Constituency under Daitor entry tax gate pen Rongbong Khat Lapen Nili pen Damsi Pu Along Tinta Damsi Bokajan An Bite Car Reli Paduponsi Bokajan MLA candidate Sarjarong Paraphan Kangthum Karni Ajai Mek Dengponlo Jongpon Me Kedam Tang Ninkan Phoke Bokajan MLA ke Dr. Numal Momin Si Khibomla Labangso Angbong Sitami Bokajan LA Aradatu Medical EM Sarjarong Par ke claim kedam kimisen Thekpon Longsi Puthot Lakha Pharu Siranar ke Bokajan LAC MLA candidate Chepalong Ponlo
Lasi High Command Pen Kupisi Kapin Khat Ponma Laswa Tengsi Kam Klem Pon Puta Serjarong Parpen Ning Jepon Anchota Kalisi Dr. Numal Momin ke claim Ason Thotsi Klem Pon Poputa Ning Jepon Tu Lapen First Welcome ke Dua Barguri Constituency under Dieter Entry Tax Gate Pensi Welcome Ponlo Sitame Along Tinta Along Vetchotcho Sitame Armu Chejok Un Epin An Laki ke hai ang tek binong loputa ning jepo. Lasi radakang hon ke te parpik penajoksi lapu anarat kacetong ponlo. Lasi BJP 100% high ponpo. Mate highway puputa rada tumapan aning pathetikang. Lapen articles 244 AK government atum implement vekpo. Laki ningje dun ting aita nang niloputa ningje pontu. Lapen bangso kang thum karni ajay make along. RD dojot pen kachetong dun Dua Barguri local MSc Anparta Education EM Richard Tokbi Lapen MSc Kadom Terang Pi Lapen Nilip MSc Powiterong Piatum Chetong dun si bangso amayalong RD Chipi dun rinti. Dua Barguri pen Edverson ko report Karbiang Long News Channel. Nirong piglo ke cengsi dak Dua Barguri Mondol komiti el tumhana pen partame dak VDC chairman pen IEM ke hai kenang sot pen alang tum dak laan isi bukajan la bangso homosti kidut ke ceng pen il phandak nang kangthum karni along itum dak anarat ke pangrum pen partame dak isi ning ke thedamang ke lahelo non batai puthot Himonto Sorkar ke pawang ya phana bang Dua Barguri arat tum dak paphinunde labang solong kado ening thir thipen ke claim ke dami phan kachisik mek wang te ke dak non along so alilong ada prong pesi telong dak lo lasi niliphan Dr. Himonto Biswa Sharma Dr. Turam Ronghang along tum aning nang ke the along tum aning nang ke chithe pen ichi arpu nang ke pek je non bataye bangke bukajan ele bangke niliphan sila bangso arpu bang claim ponang pu pula bangso arpu nang papar phang hala bangso anta nili suri ning kacuru la bang si pajiring tung lo la pen part ame la dak itum tim Karbiang Long bong dak itum IEM pen ceng lok kaddo kawe phan dame churu parlo lang itum de phan la bang so arpu parpu dun unji pu la bang so lang ning nang ka chi pen le phan puthot ko la bang so an angsong nang ke toy dun hala bang so posin ni pang churong parlo ke cengi bang ke nili nuel la ke ceng na ya sai kali athela bang ke isi mupen hanlo Chief Minister Himonto Biswa Sharma si alangli mang kahiman ke lake Dua Barguri phanlo Karbiang Long phanlo Assam phalang mang kahiman halake nili la son claim ji nili la son claim pon pu nili dak chipaklang the nang nilo the hala bangso Chief Minister ke claim pon yak sai long si nili tum do an team Karbiang Long mang kahalak bang si tum ke cheng pon po lasi Karbiang Long kaprek ai su do pik kaprek sung do pik tamen mo thelong lo kedam tang ningkan kep ang bong pen kenang sot pen ningkan pho Himonto Biswa Sharma Chief Minister manlo pupen mangkeli tum dak Dua Barguri punon Deopani punon nili punon la bangso kaching thur hala bangso angkung mangkel tum than pajudune lasi nili mang keman nili kupi klemon po pule ke kalilo Assam Sorkar nang seng det BJP Sorkar nang seng det te kupi pisikam po hada bangsi nili ke klem po ya sai ta dulu Takte sir KCLC pen Kongres ke alliance lo mane akhai ro toring kita la dai tang kring lo nang li ko pide pui ma toring ti phangap phire hi ko khom ma ing tang kring polam themang ni lima thanam de athe chini lo tum nang tu Dua Barguri arat si alang li phana mangke kon ing tang ma kon ning chi thema ke dang tum se paklang papang tang lo lasi alliance dulo kalang lo office tame chini lo ke alang tum alliance sama sinong ke break ason lo athe along ka break adiman ke APSLC tum ta kunama Congress ke patho dim tame putholang tum ta ko candidate ke phal dundo lasi hala bangso alliance bangke la ke cheng che ko pensi che bhak elo polam lo lasi ka phiri nangi polam the ave athe dak bangke Dua Barguri arat tumsi angkhek paklang po takte sa Sorkar jong sukom te lipote Karbi atu ke kai kita me kemang dolo artikel 244 la so kita dali tum ningje kali nili tum ke ningje rat en nilo la solam theta me il to Chief Minister Diphu ke bang aho da press mi talong sininge lo alang sininge elo 244 ka implement ya phan ke lang sik sik lo palang thang sik chak lo mati la sinili ninge hang ba puye maning hang ba tum tada ke pen susi la sonangji pu tum ke diman ya kam belo akenang sot kalilo si tame Chief Minister me thang amasi alangli
cicakang elo alang thang si implement po alang si pangdak elo lancol ni puya mangke Oh, tadi sir, isi question lah. Malah, mumin sir, ikelong leter pot jalan. Walaupun terapung atau warga stok cek ipu lah. kali lagi alang yong sininggi putih cok si sininggi lo atheke rata tum keningi ta cok selo ke mata cok mumin le ke wan gali BJP sarkar si ke wan Himonto bisa sorma si ke wan labang ke putih kuswatu warma putih mera ta council pen si ki jong dun pe kenang sot pen mang ke masih proposal ke pidun la suatu warma mang ke la si komane MLA man de lo si MLA si ke wan lu pembang ke nanti mo pihak por hule ke ban putar mela ke surjorong farsi ke MLA ke ban pola so bangke cikrong ke tang lah amang heman itu sama chief minister saya bang amang heman opo saya bang so amang heman ke pa playing dunyi pan mangke lagi itu kecerap dun lo la sila ke tuar cun tidak boleh ke cun tang asong sinon ke hekdam lo putih 90%an 90% abe 80% so Dr. Tuliram si proposal proposal pon lo deh kadang Votung Chia Long Pen Congress candidate Sonchi Teronapan Kang Thum Karni Asai Kipaman Pon. Tere Niphai Inkoyarni Congress candidate Sonchi Teronapan Kang Thum Karni Ajai Mek Keding Pon. Lapen Bangso Kang Thum Karni Asai Long Ongdung Hawar Ke Hadel E Arwadatum Chetong Dun. Lapen Bangso Kang Thum Karni Ajai Megalong Kachetong Dun Lake Akihai Bida Singrong Pi Lapen Ashok Teronatum Chetong Dun. Lapen Bangso Kang Thum Karni Asayalong Pen Sonjit Teron Kaning Jepon Alam Thile Arjupon Iksinang. Puluni Pen Bidor Singh Terang Report Karbiang Long News Channel. Congress my agenda long masido Karlitang Indira Gandhi Kalit Prime Minister alang iduhur si lahai ka provision diktekan. Kini Doan nedang organization le amhang sita political organization student organization any organization kini itu hemprek artikel 244 people ke songlong ko people ke songlong ke approvision na bitang ko taso approvision phan ke ni tum sita congress ahin pen sita ke dam tang 2021 anin kan sita ni tum Rahul Gandhi sar masa ninjelo je government jong si ke bang lu pulote artikel 244 ke nang pachung pipo pugi laki nang tum live video tale tum ke lasi artikel 244 termas state ki PG patike hoy laki congress government and bahara bele ki athema BJP long a polisi abi apa agenda da kali lasi pini an nian sita Rajnath Singh nang le alo Narendra Modi nang le alo den arong sita hala so Irani ne ko pini non ka video lo alang tum sining je lo ke Congress and wano artikel 244 napa chunti popu pini BJP sarkar ke do tingkan ko an artikel 244 ka phialam lo parliament lo masih kiren rijiju masih dingje lo artikel 244 scrap naing ku ande BJP apani itu artikel 244 tu master lo itu bisa un hilang tu nabang le itu dan jikira si Congress agenda bisa Congress la swapan makaji aku itu manifesto long tadu manifesto long komite na terus ini di keceng sih kan di Pedoji itu High Command mate Steering Committee Chairman dari Presiden Niphai dan itu mah Presiden Borot Lugoi Sarkehai dan itu di CLP leaders itu Borot Sofia Sarkehai dan itu District Presiden Committee dan itu Steering Committee long karbi yang long pen first time si selection ke long ada steering di Rongkang Constituency kan ini kemudian lah alam yang tak juru lah de do kami itu pemilihan third second term pemilihan kita nak cula salang utan juru lah pemilihan ini seperti kena ibu pemilihan nanti isi kibisas de ini lawyer Congress awal kelas hisapkan jadi kantin kadang pegu juru lah adalah si ini ani bangga itu tiket declare bang siyo na ilang sa putak singway ya siyo doktor aposi dari channel ay announce bang itu si dam inilah si ini bangke pilihan welcome program itu lo so dia nomination file a P 24 scrutiny do so a PC so la juice bang itu bang Tenang tu keman hudo.
tenang anto ke mahudo APHLC la penang ditung kongres hini matong alliance ke doma mate KPK song mo alliance do hendak mange alliance dulu lah mange pun social media long sudah kelong iglo takar biang long ke hills district long mange APHLC pen pun alliance do jai kathar presidency invest kar biang long ke diploman se presidency pen pun alliance mange 100% lagi duit po kasi alliance bank ke nang tung kabe wala chini la te congress penpin ba APHLC ni chelang nang ko people chelang nang ko BJP atum durniti BJP atum la rat kham ke chong thui ke chong ba pini BJP atum ruling atum pini atum ha waling na ko mo hedong ani jelo jatir mati bhiti so jati mati bhiti long idum kar biang long arat atum puridun jati long da puridun ma abhiti long puridun ni yateng ke puridun de pini puridun asonte torte lang so ason long bangke adani khan 3000 bighas long le tekte de 1,52,000 bighas ambani adani godres lapen ramdev khan ki pg che para kon bangke lake jati mati bhiti long puri dum de kal biang long rata miti ko ladang sini kudang jike asi none phongjong silitu na swa government of hanjong si ilitum terek thek karbia rat pen karbia long rat tunjong si matha par si thek lote moilong ri long pat itu chapang bobe ki ladang si matha ni talani ni se kadang ilum ka West Scorpion Long District Arong Sopialong Bang Suriki Thom Sose BJP Aradatum Hiti Barimpen Akeng Penwangsi DC Asai Hemalong Nang Palisi Dr. Tuliram Ronghang Nomination Alo Nang Kejok Along An Nang Chetodun si RD Chipidun Rinti Teria Chiklo Niphai Inkoy Ninkan Surihinira Inkweda Trok Aninkan West Scorpion Long District Mate Nong 111 Ronghang LAC Pen MLA Kiligalong BJP Party Pen Karjab Dunchia Phan Niphai Inkoyarni Dr. Tuliram Ronghang Pen Nomination Returning Officers Along Alo Nang Kejok Anpartame Ongduk Aradatumta Bangso Arni Aliralon Acham Pidunsi Ing Samchin Pen Nomination Alo Joklong Pamelo Pusipirta Riptunlo Lason si Kevangji MLA election Haide da Pilote Nili Session Along Karbiang Long Lapen West Karbiang Long Akar Ignita Nili Lamthe Chipaklang Dun Po Pusi Dr. Tuliram Ronghang Pen Nang Pachinido Bas Karong P Report Karbiang Long News Channel Jonata Party ahin Nilitum Pansi nang ponlo candidate nang hodai ponlo Dr. Habiteron alang lik amri LA Constituency penlo nili ke Ronghang 111 LA Constituency pen sinili phan party hin pen Bharatiya Janata Party hin pen nili phan toitu nasimbe inia banke nomination returning officer phan nang hodai la pinina tum theklong lo yadat nili lapen Dr. Habe amri lapen Ronghang hini Constituency la nomination paper nang thon la solong munitum armu chejeng nanga cherap nang chitu tu hujumi nang pidon bang suri thom kep suse abang phubang pia tu pinya keng pen o purona bazar pen da tun bazaran akeng pen ke bang atuma technology asi pinya bang ka prega saing deng kali nomination nang jok lo saing deng na tu Sa nang di kemang ke Constituency MLA yang hoy kitul demo. Nang di kemang Constituency MLA yang hoy mangi. Il tumke dake entity fiction lo ve. Dake MLA ta thuro la pen ke CM ta chobom tami aprang biran sing dita Central Union Minister Nang kemang dam. Okay, kemang bang ke la da bang ke council long ke klemun akam an abang ke unan ke nili claim sita state government pen ke claim nang ya sayang deng ke sumana bang ke odak pen isi ini isi kacing ton dem or mudo lasi ba odak pen ke claim un ke suman asayang deng do holai ka pichun jipen chenglok lapen ke karbiang long lapen west karbiang long
atto kanu kaching thura saing deng pen check lo oring awar sai pen check lo aduya hoi alam pen check lo ajil ding thrui pen kache song hempre ka puthak tame chugiram tang MLA dorsing rong hang ke hai tame alang ton jidun laso padun ron pen ni tame ning jidun po laso pige iltuma MP parliament along alang li prime minister taben home minister ministers ke doan MPs ke doan theng no tame alang li lar sap pen paidak pen hempek na pibek na ipalam tangdak kono na pen jidun tangte laso sar pie bang ke ko private bill ta alang li place lo place de pen asita congress atum pinan ka kham khedun to ko pasi betai hinya bill ke ban nalok kame laso ka pasik sak kana jo laso kaching mai awar sai pidan asi nili pune ngi bangke karbiang lo congress atum ta de udil hi gitu IMP atum ba parliament long gitu congress IMP gitu alma chat hanang ji de karbiang lo ngaji din koi ben kache song kan kep lo la hempre ka join pen kiti ke jang atum da lo ala to sang te tu je ko da so puti pen kache unang tum tu piglo lasi il tu MP omor sing di so ke hai hola da la so bil ke pon hoke kacera pace tudun jing apa jarang tum tak kenal sita alang tum cerap dun desi alang tum kham khedun rong ai ke nilida alang tum phan ke soda pen nilida me ason ke chok chi pusi nilida lamboi nilida kenal tum ami dia hoi sar lanon ki bom MLA tum ticket long le pen kaprek la ke nilida tum bong buja buji to understanding na ke mola tum da council long tu put hai lagi kaprek ki thurji rason age thurgi abe ne tum understanding buja buji thek pek nan chi de aglo buja buji penan soda tum buja buji so de rason thot de busto Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu